Tikulandeni okondimvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene timabwereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano ena amakhala ndi maganizo osapota boma, ena amakhala ndi maganizo otsutsa boma. Ife sitimasankha mbali, timangopereka mpata kuti anthu alankhule zimene akukonda kuti zikuchitika kuno kwathu ku Malawi pa nkhani zokhudza ndale. Ndiye pano tabweranso ndi mawu a Bambo Charles Ben Longwe, iwo ndithu akunenetsa kuti iwowo ndi activist omenyera ufulu koma wa mbali ya boma. Ndi kumeneko akukamba ndithu zambiri zokhudza chipani cha Democratic Progressive Party, akuti yayi chipani cha DPP sinyali chipani chabwino chifukwa anangoba ndalama ku Ejenko, anaononga ndalama za uranium kayerekera, komanso University ya Mpombera anangoyika miyala koma palibe chimene chinaoneka, anthu ankangodya ndalama za masalari ngati malecturer, koma chonsecho kumpombera kulibe university. Iwanso ndithu sanalekere pomwepo, apitanso ndithu kakamba zambiri zokhudza maactivist ena monga Aboni Kalindo ndi ena onse otero kuwanyoza kuti ayi anthu amene wawa ndi anthu oti amangolandira ndalama, ndi akalandira ndalama ndi kuti munthu amene akuti ugwira ntchito, ndi akalandira ndalama zija amene akuti alankhule zoyipa zokhudza boma. Ndiyeni ndikhale limodzi kuti timve kuti Charles Ben Longwe akuti chani muliro, ndipo kumapeto kwake tipemphani kuti na Malawi amene mmatitsatira pano mutiwuze in the comment section below kuti maganizo anu ndi otani pa zimene a Charles Ben Longwe alankhula zokhudza chipani cha Democratic Progressive Party komanso utsogoleri wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera pano Panyasa Voice Box. Tikulandeni okondedwa omvera, lelo lino pa 1 August 2024, and it happens to be on Thursday. While my time says 23 minutes after 18 hours chigawo chimenechi chakumadzulo, ndipo mbwalo limeneli as usual muli ndine Charles Ben Longwe. Lero ndifuna ndikambeko zokhuzana ma demonstrations. Mene ndangotero mwanthu adabwa kuti zikukhala bwanji kodi zikukhala bwanji. Lero ndifuna ndikambeko zokhuzana ma demonstrations. Koma ndisanapite kumeneko, I would like to congratulate all the aspirants amene akukapikisana ku convention ya Malawi Congress Party mwezi umene utauyamba wa August. Ndi pange congratulate those people, ndinayankhula kale dzulo, those people who do well ku convention, ndikuti ayi congratulations in advance. Komanso inu amene simukachita bwino pa tsiku limeneli, ndineperekenso congratulations in advance for these specific reasons. Simukachita bwino ku convention, koma mukhala mukuchita bwino ku chipani chifukwa ntchito ndi zambiri. Ntchito siza secretary general ndi deputy wake, ntchito siza director of youth, ntchito siza okhawo treasurer general, ndizinati ntchito ndi ya wina aliyense. Olo ineyo amene ndili pano sindikukapikisana nawo ku convention, ayi komano ineyo ine ndikakhalaso ndikugwira ntchito zanga zapamwamba za mtengo wapatali ku MCP konko. Muze nineba lero kuti akuti ku MCP konko. Ndipo ndifuna ndinene pano motsindika kuna kuti ine Ben Longwe ndakonzeka, ndili ready pa nthawi ya campaign imene tikhale tikupanga campaign wazisankho zimene zikubwerazi. Ine ndakonzeka kwambiri. Ndifake simandiona ndili yanda. Ine ndi mbewu mabwana. Ine ndi mbewu. Nde ndakonzeka pa campaign imene ikubwerayi. Ndakonzeka kuopsa kuchaya mimba kuyenda from Chitipa to Nsanje. Ine Ben Longwe ndikhala ndikuphunzitsa anthu osati somasewera. Pompano ndikhala ndikupanga press briefing yovuta kwambiri imene mwina mwake anthu muzakhala mukuzizimuka kuti kodi zikukhala bwanji. Ndikhala ndikupanga press briefing. Bosa jona pompa ndikupanga pressa. Ndinali busy kupanga set ma business yanga ndizina zotero, ndipo zikuoneka ngati kuti ayi zakhangati zakhazikika sopano, tizidikirira ama outcomes ochoka kuti ma business tangato kukhazikika sopano. Pamene takhazikika choncho ndiyeno sopano funa tibwere ndi moto, maphang'ombe anja ayambe kuluma mosayang'ana nkhope. Ena ni nkhope zanu zotupa ndikale muona zikutupikana sopano kuchoka potupa kufika potupikana. Ndine Ben Longwe.
ndiye ndifuna ndikusimikizeni Amalawi kunena kuti ayi ndakonzeka kampeni yovuta kwambiri yothinana imene ikubwera patsogolopa, ndipo chipani chake chimene ine ndizakhale ndili nacho bize ndi cha Malawi Congress Party. Ndichama tionane live so pano eyebrow to eyebrow confrontation with the devil. Tikakumane naye ku Page House konko. Eyebrow to eyebrow confrontation makosana. Kuti tionesane, tiuzane, tione kuti ziko likhala bwanji. Ena pangati matukutuku tawo fundo zawo zawathera. Ayesesa kubwera ndi ya ku Rwanda, ku Rwanda, kuli asilikali, nziko mwaluwa zida zopya kwambiri, imene ija boom, palibe chimene chachitika. Iya chakwera, ndi anankhumwa gula zida zopya kwambiri, afuna Pulise Kabambe, ndi professor, lero akabambe ndi awo, ajoina UTM. Mwaiona zimene sizinachitike. Iwe Saulo sumwalira, utantani, Saulo sajamwalira, kutenga advantage chakwera ndi amene wapha, motere meje adutsa, palibe chimene chachitika. Ikubwera no yamademo ikoma mulimba, full show, mulimba, yamademo abwera nayo mulimba. Terera nyana bwana pabwalo sakuchoka kuma mulimba. Mulimba. Zina zindeza kukanikani mwabweresa propaganda yalepeleka, mwabweresa propaganda yalepeleka, kubweresa yalepeleka, panopo mukuti mukubwera ndi ama demonstrations. Ineso Benlongwe ndikubwera ndi ama demo. Ndifuna ndiyankhule choncho. Ndikubwera ndi ama demo. Chifukwa ndikuona kuti boma likulekerera kwambiri anthu amene anaba kuye Jenko. Nde ndifuna tilichite force boma kuna kuti amene anaba kuye Jenko achinana malomba aja, they must face the law. Osawanyengerera chifukwa choti ati kandi kundichani poti anthu anzathuni mmadalira ndodo maenda nazo zija. Mukamalosa chonchi basi ndeso pano mukumana naye Nyachusa sibweni. Mungonde. Mukumana naye Mtonga. Ndifuna ndikuuze nzilezo mungo kara rede. Ineyo Benlongwe ndikubwera ndi press briefing. Ndikabwera ndi press briefing pajaini yake ama demotu ndifeyo kuntunda kuno. Ndetu funa tipange ma demonstrations oli umiriza boma. Kunena kuti ajana abakwe Jenko aja. Amene aja they must be taken to book. Amene aja kwena kuchita face osawanyengerera ayi sidufuna zimenezo. Aja manena kuti ali ndi umboni wa malubino aja tufuna boma liwakoke atuuze fa Malawi chilungamo. Palibe so kunyengerera apa aye. Nde muzizi wakuna kuti ife yonso tili momo titoza, tili mbuyo mo titoza. Muone kuna kuti ife will force the government kunena kuti anthu anaba kuye Jenko achinana malomba aja akwenena kuti achite face the law. Achinana malomba aja pezeka ndizi mabooklet zakweni RP, they must be taken to book. Ainena kuti achite face the law. Chifukwa dziko lino si dziko loti chifukwa choti kuli democracy nde kuzipangika nyasi, kuzipangika chani, boma lizingoyang'ana ati kuopa chifukwa choti kuli democracy. No, our government, which is led by our state president Dr. Lazarus Makathi Chakwera, dziko limene lili ndi ma institutions onse amene akugwira ntchito atenge anthu amene anatibera. Look here Malawi, tabwerera mbuyo kwambiri muzaka zapitazi. Maboma apita tabwerera mbuyo kwambiri panopo tikanakhala kuti timakumana ndi azisogolere ngati Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Bwezi pano tili patali ko basi. Maona? Kukalonga uku mafuna kukawina zisankho kumene kuti mati muinira chati munabera na kalonga aja uranium wao kwabera in the name of ndi masample tikutenga mukutumiza ndama zanu kwa ananu kuma United States of America ndikwina koteroko kumatenga omeji kalonga ndi osauka while rich having uranium amene makumba uja makakumba meja kutitenga ngati ife zisiru ndi maganza kuti zisiru zimenezo zakupasani mavoti. Uranium amene makumba kukalonga uja muzuzu panopo ili site yodziwika bwino yooneka bwino chifukwa choti uranium ali dera lawo. Mwaiona ameneyo? Mwaiona
ndikumanena kuti aifeyo ana mpoto mwakuti kumatibera nkumati nyoza nkumati tukwana ndikumanena kuti ife tikhoza kwina sanko kopanda anthu akumpoto ngoma mwatiberabera uranium watucha uranium ntchito ya uranium ndikupangira zida za nkhondo number 1 ma nuclear bombs number 2 uranium amenoja ndi mphamvu ya magesi you can do uranium nuclear power point. You can do nuclear power point ndikupanga magesi tinaina kandi magesi amphamvu kwambiri amene akanapangidwa kandi kumzuzu kandi ukamaka kumzuzu akanapangidwa magesi amene tikanatha kumagulisa kuchoka ku Malawi kumagulisa maiko ena koma chifukwa cha umbava ndikuba ndikuma mitu anthu amuti. I'm sorry to say this. Chifukwa ine ndi wa musomba ndikamati ino amuti ine ndi wa kunsomba ndi wa kunyanja mawali ndikuonesani ndili madzi mwayiona ameneyo ndili madzi ndikuendesa chipoti changa ndili madzi muzidziwa zimenezo mawa ndikuonesani ndili madzi ndikuendesa changa chipoti ndili pakati pa nyanja ndikuonese nanenso ndi wa kunyanjanso nde ndikamati ino akuti ndikutanzo zine ne wa kunyanja ndifuna ndikuuze ndi zimenezo. No matenga ifeyo ngati akapoli matenga ngati zisiru ndi zinthu zina motero ndifuna ndikuuze ndikunena kuti 2024 to 2025 kampeni kayambika I'll be there enesi yanda pena pali ponse no I concentrate on what I do mayiona ameneyo I concentrate on what I do. Now I've been setting up my business. I've set up my business. Now I'm waiting for the outcome of my business. I'm ready now to go and work. Ndepa mene ndili ready ukagwira ntchito makosana. Mukonzeke mumange malamba because Ben Rongwe is now ready for work. Mayiona ameneyo ndifuna ndikuuze ni zimenezo kuti mukamakhala muziuzana kuna kuti amfana aja panopa nde zitivuta kuopya sikuvutani osati masewera. Ndichoke pamenepo ndikufuna ndisiyanise mautsogoleri amene takhala tikukhala nawo mdziko muno. Mukamakhala Malawi mukuona kuti tili mu utsogoleri wa mtundu wanji. Eneyo ngati Ben Rongwe ndifuna ndisiyanise ndikusiyanise na Malawi between a boss and a leader. Muntawi ya itali mu democracy takhala tikusowa leader msogoleri tikati leader ndekuti msogoleri tikati boss ndekuti bwana. Nthawi yonseyi takhala tikukhala ndi mabwana amene amazicha zisogoleri ndikumanena kuti bwana amene amagwirira ntchito bwana amana kuti apo simunasese ndekuti akuloza ndi chala chake ndi chomwe chija amagwirisa ntchito a DPP chicha ngati simukudziwa cholozera kapena cholozerana inu ndi achisiru nchala chake ndi chomwe chicha mati chala mwamba chimakhala chala chake chomwe chicha anthu akamatukwanizana kumalozana mati musandiloze ndi chala chake chimakhala chimechi cha DPP chicha. Bwana kamaloza unena kuti apo tapanganizo chimakhala chala chimeja. Lero ndifuna ndikutambasulireni why people use that finger that is next to the thumb. Mwayiona ameneyo chifukwa chane anthu amagwirisa ntchito chala chimene chimachedwa nkomba phala. Mabwana amaloza ndi chameja fajani chifukwa bwana nthawi zonse amakhala kumbuyo kwa anthu amene akugwira ntchito yesa akugwira nawo. Nde anthu amakhala kuti sakudziwa zimene ayenera kuchita nde bwana amakhala kuwaluzera ndi chala chimenechi. Chala chanu chija cha ADPP chija chimene munasankha pazala zonse kuti muzigwirisa ntchito chala chimene chocho ndi chimene ndikuchikamba pano chankomba phala. Bwana amagwirisa ntchito chala chimene chicha apo simunapange izo chifukwa makhala nthawi zonse kumbuyo kwa anthu amene sakudziwa zochita mbuli mwachidule nene kuti mbuli
mbuli zosadziwa kanthu zimauzidwa kuna kuti ndi chala kumaloza cha ndiye kumakuza chala mwamba inu zala zili mwamba osadziwa kukuzani kuti ife ndi maboss, ife ndi mabwana timagwirisa ntchito chala. Panganizo mukamaona china Boni Kalindo aja akumanyoza boma chifukwa choti chala cha waloza kuti tiye munyoze njakwera. Mukamaona kuti ife makuti chala chawaloza kuti tatiye tukwa nani boma. Chala chawaloza kuti tapanga ni ma demonstrations nde bwana akalamula umanena uchite zimenezo ifoti wamudyera zache. Foka maliza pamenepo bwanayo amakulipira pakutapa mwezi ntchito zimene wagwira ndimakulozerapo siku ili udajomba tidula ndrama zako ndiye bwana amene. Pamene msogoleri mukampeza ku Masalimo 23 kuyambira verse ya 1 pamene uti amwayi iwo amene Yehova akhala m'busa wawo mutu waukulu amatero. Mukaonenge Bible lanu la chichewa limene nambedwa kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu kuseli kwa black kundinkati linalembedwa kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Masalimo 23 akunena kuti amwayi iwo amene Yehova akhala m'busa wawo. Ndiye inayamba pamenepo Yehova ndiye m'busa wanga sindizasowa. Ndikumayankhula zimene Yehova yo amachita. Amandisogolera ku mabandi achilungamo ku nsipu obiriwira mwayiona imeneyo. Amandisogolera ine angakhale ndiyende mu chigwa cha mthunzi wa imfa sindimaopa choyipa chifukwa yali ndine. Ndiye kuti msogolera ameneyo amaonedwa tsiku ndi tsiku amakhala ali patsogolo. Ndifate amwayi iwo amene Yehova akhala m'busa msogoleri amakhala patsogolo kupanga avoid kugwirisa ntchito chala. Chifukwa ngati msogoleri akukhala kumbuyo ndiye kuti anthu akwenera kuti aziyendera chala chifukwa amene amakhala kumbuyo komali msogoleri amene ndi bwana amayenera azigwirisa ntchito chala chimene ATPP amagwirisa ntchito chija. Ine ndi maphang'ombe lero ndifuna kuluma ndifuna ndirume modabwitsa. Mwayiona ameneyo msogoleri amakhala patsogolo bwana amakhala kumbuyo. Tatiyeni uku tikayike mwalo wa maziko nonse mulanje yonse palombe yonse trolo yonse chala chaloza panopo tikupita kuchakazi tikukayika mwalo wa maziko kuchakazi. Pano tiyeni kumombera tikayike mwalo wa maziko kumombera chala chaloza nonse kukayika mwalo wa maziko kumombera chala chaloza. For matter 5 years, for matter 6 years kulibe Mombera University. Kuli ma lecture oka achina Dan Lu. Kuli achina Tai Green ma lectures amene akulandira ma million. Amene akugwira ntchito ngati ma lectures akuchani aku Mombera University. Mombera University kulibe kuli ma Chinese akukumba miyala. Bwana amene msogoleri zimene amachita msogoleri amakhala patsogolo sazakuza ndipo nikuti tiyeni kumaloza kuti tikapange mwalo wa maziko timange njanje ayi amangopita ukangomanga chinjanjicho pa inu muzingonerera mama wakuzuka mpeza ti njanji wamanga. Mama akuzuka mungomva depot ti waimanga mulilongwe. Mama akuzuka kuti ezimise umene wamangiramo. Mama akuzuka ti mafuta abwera kuchoka kunakala fika ali kukanengo 15 million liters. Mene tikunenera pa muzuke mama wakuti kuli mega farms uku. Muzuke mama wa iyi wayamba kumanga miseu ma freeways mulilongwemu komaso kuchitipa miseu imavuta ija mkuluja wa manga. Kuzuka mama wa kumangomva msogoleri wapanga zakuti osaloza nchala amene ndiye msogoleri amakhala patsogolo azipanga zinthu anthu azimutsadira. The reason why achina Boni Kalindo aja amanena kuti achakwera sakupanga zinthu, you know what, he does not consult them akamaka panga zinthu kuko. Kodi si Boni Kalindo mwa jana itanidwa kusalima nthawi jana itana Minister of Finance kuti akaone kuti tipanga bwanji za za downfall yako acha nziko mu adapita umekuti ananyodza sana nyoze imaginary testing anapita sana nyoze. Zimene akunyoza ndi zimene sakuziziwa because this leader is just a different leader.
amene akungopanga zinthu mosaonerera kuti ati ndiitane kaye aboni kalindo abwere apa, ndiitane kaye ati andani kaye akaliati abwere apa, ndiitane kaye auje. Mungoona mama wako aja mukungomva kuti madzitu afika kumsumba kwa mankhambira mazi afika. Mwayiona ameneyo mazi afika pano wayamba kutenga mazi kucha mamawa ali mazi akusalima amavuta aja panopo Chakwera wamba kwatuta so pano ayamba kulowa mulilongwe. Kucha mamawa kumva kuti kulitu zitukuko izi zimene zikuchitika misewu kumangidwa kwakuti ndiye msogolera amene osati kuti kulengeza chinthu ati anthu azimuona azimutama ano. Ndiye panopo matamawo akutamika ndi zinthu zimene sadapange mziko munomo. Nonsense. Likanakhala kale lija ndikanayankhula mwina mwake mwakale poti ukale udatha pano tikugwira ndi anthu akuluakulu ntchito. Mwayiona ameneyo eya mama kumangopanga matama akupanga pano akupanga matama a zinthu zimene sadachite, zimene amangotipanga maziko tipu tikaike mwala wa maziko zimene akupangira mata manga nyumba za polisi nzawo kuzuka mama peza nzawo nyumba za polisi za asilikali wamanga kuchitipa. Alibe nthawi yofotokozera munthu kuti pano ndifuna ndikuuzeni amalawi apa ndikuika mwala wa maziko. Basi anthu mangoenda kuti aika mwala wa mazikotu umene ndi umbuli, umene ndi umphawi, umene ndi uchitsiru, kupepera, kupusa kwa anthu, zizete za anthu zimene zimatengedwa kuti tiyeni eti ukati ukaika mwala wa maziko tiukaika mwala wa maziko Achakwera musadzapangepo zinthu ngati zimene zopusa ngati zimene za anthu akuluakulu aimvizawo ngati a70 kachani 80 years. Ine ndi Charles Ben Longwe pano mundireke kuti ndilume pang'ono basi. Ndilume pang'ono. Dziko lino limafunika anthu ngati awa a Dr. Chakwera. Ndipo audio yatalika ndisayipitirizabe mawa koma ndikufuneni zabwino nonse amene mupita ku convention ya Malawi Congress Party this August. Ndiye ndifuna ndikuuzeni pamene mwakonzekera convention chala mwamba uja walozera aboni kalindo kuti pita kulilongwe konko ukapange mademo zikasokoneza convention iyo. Ndiye ndifuna ndikuuzeni Ben Longwe akhala ali kulilongwe konko ndicho konkhada bendibwera mulilongwe momwemo. Komanso nchoti ndikuuzeni ndanena kale ndikubwera ndi press briefing imene ndikufuna kuti ndiauze aboma kunena kuti ejenko ija inatenga mafuta ambirimbiri, matraka ambirimbiri pamene maminzo okonzera magetsi mdziko muno analimo. Kuchita kwa unongera dala Joyce Banda atabwera nakonza magetsi mdziko muno iwo kubwera kupasula kuti alowesepo ma business yawo. Ndikumakatenga zima generator ku South Africa ko ndikumagula zimafuta zimalita zambirimbiri mabilioni ambirimbiri pa week ndrama za mishonko za Malawi kumapita modelo. Ine ndi Ben Longwe tiona inenso nanenso ndi activist amene ndikuyimirira boma, activist woyimirira boma ndiye ine Ben Longwe pano ndikunyetsani ndikulumani ndiphwanya tomato amenewo zikomo kwambiri pepani kuyankhula choncho koma munalibe ndine Charles Ben Longwe ndiye mwe uja galuwa nkotosa kandira pachabe panyenye mkolongo kwathu ndikunkhata be. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.